Mi khat kong thum thum kani. Mungkin lo be te ka. Athu um lou lai. Aban bel kho ti ta. Chi a ken cha ka kidop ma dim ka hi ti. Lai na kinang sa ke bo le. Na cha nu dam ka ti ka. Chagim nei, chu chagim nei. Monu ka tu ve ana, ei vang ma ka mai. Monu ka phat ding bat na lai. Hello, ham. Su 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 mi ta da wo lam pia ke ham lo. Na ma ma ba ni ma. Te le, te le o yang ki lo da ke. Lo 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 mo la cha ki na. La cha ta tu tin kin tin kom na nge. Ka he to chu ka ti la la o thing. Mo nga ki ki o te te. A ki o ri ta chu na wa. Ve me he na ko na me he. Christian chate hi vin i chena vana uva, lama pute ho toh, ina le kilamto uva, i jo le toh jouse u kilungheina le kichamna, kingailutna in vai ahom a, achaina chan geiya boina hahsatna um le hela Pathen mapuina channa ding uvin, Koi a mangin i kipatoh ding kon uvin, ama in insung mipa hin aja din, taona khat in manpi uvin tin, kipan doh u tin, gari jong chu hithei thei na, kive u tin, kihom tut le leu tin le, tin, ama la hi nga le kipatohna dingin, koi uvin, koi a mangin taona khat in manpi uvin tin. Hatna le loupina le usenna. Keiho jouse, vel tup jong ka pau theng ta. Pa le chate, damna neipe uva tuni kahung vaikhomna mun hung jon thei a, tua hilai mun a kahung kisukhom thei jeh uvin kakipana min loupi kathangvah na ahi. Amun kalhun chan gei uvin, driver te ho hin, gari ho hin, mipi hin, nangman neimangcha un, amun kalhun uva, kachen neo te toh kimuto kaum lhau ding, neilhonpi jong uvin na. Kalhun uva, kihouna ma, kanei uva, damsel cha kahung kichai lhah thei diu vin nangma, amasa nangma thaneina ngaichan nang katao ahi. Nangma tha, nangma kisonpina vang a vaikhom kahi. Kakhomnau hi dama kahung lolhin uva, jing nilhah teng le in lama damsel a kile tokah, lhagao ni kona tang kahung pandoh, kahung kiphatdoh ta, kahung kilungpi kin te. Amasa nangma panpina, kithopina, cha jouse kaboncha phat chun. Mi kalbe thei nalai o. Kalbe thei chu khat lai o. Na. Aja hoi la. Pha ka nei lou ta, ta chu. Thinglhang kikal ding a. Ka be te ho to phone a. In mei vahna khun a. Koi thei chu. Koi thei la nga ni. A dol lo ni a to sai ti bol tu le le. Tao te, vai gei te si tao te. Ma tro. Oi. Kichibai le, kichibai lou ta le. A kichibai sa sisi langa en na pe peu te. En na pe peu te. Ka benu chu masa pen a kipat sa. Masa pen a bang na. Na ho tu mo wa le. Sin ki en lak nei the. Chi ko hem kita. Yang ko leng chi se ki. Ta ki leng ko le ba. Gari nga na ka kibol chi. So na ka ki. Ka hoina thei ta nin ka mu ba boi. Ni bi ana. Ama, ni ni ba ba ni ka lo ka ta lo. Lo ni ta ni a. Ni ka ko ka de na lo. Nulam. Ha? Ita mi la ngai au ne, hono, hono. Ita hung kisel go khat ne. Kisai ta. Lau cha thim khat ne kitel. Kap kong te. Kaini tu cha. Kun te langa insung mi, apui lang dia insung mi, aum lang, apui te lang dia, numei te lang dia, tu cha. Hui la tha na sia. Na ha ko. Ka ja tia a ti ka na. Phat ho hin kitepna dungjuiya, tun la hi boina le hahsatna, lungdamna imacha umlouva, kisukhom thei a, kihoukhom thei ding a Pathen in damna eipeh jiuvin, amasan Pathen thangvahna pe masa u hitin. Keima lhasam jong taona khat nei jing kati na. Hallelujah, hallelujah, tonsot na kikeo ti nei lou, kilo jouse eingailu van khopi thenga um ka Pau hung jing ka Pathen Pakai. Kan tun la jong phat chomcha kong kiloikhom na diuva jong hin. Mihem hina a seikhel seiban alou le, pute langa dinga jong ngaima thei thil teng tamtah jong um thei. Hijongle tiho jouse um nahel a, ka phat jouse u kachai tah uva nangma kalah uva hung lha ding jong hin ka tao kit in ahi. Pakai nangman mihem kahiuvin, nalou thei donlou thei kahipon, kei khop sung uva kachadon na diuva kona jong oinan na thei ahilou le Pakai, hitia chu thil chom chom a kona nangman nahoi kadon kaneh jouseu hi thisan le phel lou uva pat a kalah uva kingailutna le nupa pipu hina jal a kilungsetna a pan theina dingin nangman neisuhthengpi kit diuvin hin ka tao kit in ahi. Kakipat ding kona nasol a hatlouna napanpi lungset ngai in, changa chu hatchungnung ka Pakai Jesu min in ka tao in ahi. Hat hin pai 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 ding kati. Amasa in pute anga ahung gamkun te ho thakhel in bolkhel tohkhel ama le ngaidam kahin thum masa in ahi. Chule chena khal lama hi ga gel a hile, chu a isei bang uva chu, seikhel jong um thei, bolkhel jong um thei. Ti chu che dan hi isei ma bang uva chu custom hi, custom cheh ahi, abona ijui hi ahivanga agamkai, agamkai ahin. Chena hi neocha cha kikhehna khat akium jin. Hijeh a chu kihethei lou ahi jeh a chu, ahung kibol ding ho, ahung kisei ding ho hi, pute ho langa akitoh lou kati le, pute ho ga gel dinga bolkhel jong hung um thei ahi jeh a chu, tiho chu amasa ngaidam kahin thum masa in ahi. Hijeh a chu thil kibol ho jouse hi, kabolkhel um jongle pute langa kona dinga chu ipi jongle, ngailutna neisan uva chule hichea kona chu akibol ho hi kabolkhel um jongle, ahetlou hetan in nalahpeh diuva kahin thum kit in ahi. Lunghanna le ahilou le, chan gei phat a ngaitopi louvin, ngailutna abolkhel u hi, abolkhel u ngaidam u hite tia, nina sanpi diuva masa kahin thum masa in ahi. Chule tuni lha hi, kitepna ding pute ho in kahung vaikon uvin, kahung vaikon nauva jong hi, alangkhat a seijun ga kisei hen lang le, hoilang ham khat chu iche a le chun, puten iteppi dungjuia kikona le, inoise ta lunghang jong umin, ahilou le lhinga kikona le, alhin lou teng jongle nanoise ding tala jong, athil umdan chu kaga sei diu ahi na. Hiti ho jouse chu kihetto thei lou. Hilanga chonna le khulanga chonna hung kibah lou neo neo cha jong um mai thei. Ahile hiti ho jouse chu, thil chom a ilahpeh lou din, aphalang joh a neiheitohpeh diu tin jong kahin tem kit in ahi. Ahile niteppi dungjui bang uvin pute langa, kahung kigel uvin, kahung kisukhom uvin keiho jong, sa langa u le nao te ho toh, pu le be te ho toh, hiti chun kahung kisukhom uvin, kahin gelkhom uvin. Pute hon eiteppi na ho hi, kibolkhel kha le pute a lunghanna, pute lunglhaina um khante. Hijeh chun amahon eibolpeh u, eiteppi ho chu eisuhbilhin uva iche u ngai e ti chu kakitep nau le, kahung kiloikhom nauva, kahung kilun nauva, kahung mukhom u chu ahin tin. Hijeh chun puten neiteppi na bang uva chu, hiche khat lama chu kahin toh u jongle, pute in ichan gei phat a, akhel um jongle, kiseisetna le ahilou le ipi ham khat a neilahpeh tauvin lang, hiche chu kasuhkhel nauva kote neihilchen kit diuvin jong kahin tem kit uvin ahi. Hijeh chun nahon neitepna dungjui bang chun kahung kon uvin. Hiche kahung konna dungjui bang chu, thu tamtah seilouvin kahung konna bang chu kin, hin phong lhai jing kating na. Phondohna kiti hen lang le amasa khat ve ni ve thum ve ahung kihung na chun, hiche a hung lou jong pute ho, pate ho tamtah um ve. Hijeh chun nangho in neihetpeh diu jal a chu kahin phondoh diu introduce tabang a na. He kha jong um mai thei, he kha lou um mai thei. Khonung le lamkal tui kal a kimu uva le. Hiche nia hung ho chu hiche hi ve ti ho chu. Non non. Nei kimel hetna dinga. Tia chu kei nung kong kating, amasa hung sese vang kan kon lou de na, i kimel hetna ngai ta chun, tunia hung tha ho, la kitian nan le, hilai a tu hi, Kau Thangsei, hung ding ba i phan de. Ama jong insung pali na hi na, insung ani pali na ma he to to. An alai a U Thongkai. Ei, thina chu. Thina chu. Loi mu jong, olam jong. Pali ma ma ki na le. Tin le. Hilanga to cha ko Thangte ni hi. Ani nung ding tra. Amani ahile, hiche ka bepa, ka benu a dinga, atahpen na. Atahpen hi ama hi aloipa hi. Langkhat a ka gel a le, tucha langa chu che ding ahi na. Hijongle. Tucha hilou ding na. Nu lam hi, anu lam jo hi. Ka sei kit le, anu lam jo hi. Chule, Koula lam jong ka phongdoh ta, hung masa ama jong hung ta na. Tun la hung. Hou lam pu na. Kou Yangsei teni hung ding lou. Pial pial hin phongdoh masa. Amani hi le, ka bepa, apu pau ti di dan ahi tai na. Ka benu u teni hi, amani hi. To na, pu le pi ahi ne amani hi. Le, kou lam pu na. Hung ding lou trio, ama hi. Inpinu. Ama hi. Inpinu, insunga dinga inpinu na. Tai e. To le. Abana, Pu Nai hi, amasa. Henu, henu, Pu Nai. Henu le. Ale, insunga mipa chu amasa la to ko hung ama chu kiphongdoh ta ve na, insung mi pali na hin, tuni hi ka nu le nu, tuni ama hung tha ahi, chun ama hung ding doh lou phan ti. He pa, ama ga ding kop sa to. Ama ga ding kop sa. Ale, hung to, hung ding to. Hung ding, nani hung ding tro. Nani hung ding tro. Ama ni. Ni ne, ne. Chu. Ala Pu Nai mam. Hiche chu tuni man kum nia hung thah o kahi ve, hiche chu pute langa kona i kimel hetna dinga kahi in. Tuhin, api pen chu ga su lham ta diu tin na. Sei le im kibang in phung lhai jeng na o. Pute ho chun amasa nei tipi nau chu, Silpi asunga chapot sa, kisuisa, in ei tipi din lamkai ding chun na. Chule, ahi a ti din na. Ahi jong kan kipu uvin, chule, da hi, alangkhat a ga gel dingin, da hi, ada a kimu jou talou dingin, a kimu jou talou dingin, khap langa chu, akibang dingin, atah lang kibang hi jongle na. Akhap langa chu isei diu tan tin. Hiche kan kipu uvin da khel dingin. Chule, Silmeikhai. Silmeikhai toh kan kipu uvin. Chule Lutom Laisui toh kan kipu uvin, kan kipu uvin. Hichang chu pute a kona nei tipi nau chu, na tute in, pute lungholna a, puten ei tipi u chu, ijo le kibol ning khan, lal khan te ta hi, kahung kigel uva. Mun tina kan kichom uva kahung u ahi ti jong chu, pute anga kan sei nom hin tin, chule, Abana hi nei ti pu jong chu ahi di poi. Hijongle, ala ba pu ti ho na lunghang ta. Hiche hin, apun lam in kan koi jing de na. Hiche man lamkai chunga chu kan sia be be chu pu ten kai na thei ta na, na kaipi diuva kati uva kahung kigu no he ti chu kan phondoh ahin, Lutom laisui toh, khi toh, silmei khat toh, da toh. Hichang hi kan kigu uva kahung pu no he pu te ho. Anga. Asum hi 70 he kan kipu hi. Hiche chu, phat chomkhat chu keiho langa dingin, step khat chu hichan chun keiho langa dingin chai un katin. Pute langa benu in kiven lang, benu le tubul nun kiven uvin lang, na lung un hai nam, ahilou le, ipi tiang ti chu, nangho langa kona kan pedoh uve. Kei hin sum sin lang kum thum beh ka sin ding, ahilou le, hing lal ding ham, va ding ham jong te. Tubul pan hung sin hen lang. Tubul pan asin jong phat le. Athil hot, athil hot. Athil hot kivet. Hi jong chu thil nam itobang ham, kivet nin nang pon bia jong bang ham. Sum sin jong phat le, chu chu kan vet kit. Sum sin ka in jong phat kit ka ding te na. Daisui pa hi, hin khat ni tin hin len khat ni. Dam ko, dam ta nan ko sa dan ko. Ka zo ba ka. Ka age yang ka na. Ko nga mo. Tin ya. Ku le o. Ama na le, na le. Lutom hi ipi le, jong ngai ding ham mo na. Aphai na ti le na ba. Na tha. Bola cha, bola cha thal ta. Aphai na ti le. Aphai na le. Ahoi se le. Kipa umin pute ho in. Na kivailhah lunglui uvin, na hung kalsong uve le, na chung uva hin kipa thu kasei uve. Ajeh chu, eiho, iti nau khat chu, laisui hi anu in adei a, akilah, akilah. Adei lou a le, hiti hi hoi he lou le. Hiche hi ava diu kasa, hiche lou chu ahi ati le, laisui vang chu le, kile lou chu le na. Ahijongle lutom vang chu, hiche hi lutom chu ahoi mo mo. Laisui jong ahoi sel in ta hi, goda hi akhum a kikoi pa chu, thala hung kikoi chu kasang tauve tina hi, oh. Na pu ho chu abon in kasang tauve tina a. Goda chu kathala hung kikoi ahi in. Chule, tua hi, alanga seinom jong um ding lam khat khat i hon ding. Na ho chu, Chu ka sang ta ve ti na hi ta in na chu na ho chu sei nom na no lo phat ta chu na ho. Nang chu lo ke ta ban ke ho sei na lo. Te hon. Kang vai kon na ho chu. Nei sanpi tiuvin pute chunga avel in kipa thu kan sei kit in. Chule keiho hi kipa thu sei nom, Palen langa, Hoyang Mang hin, chule Hothangse hin, ahen lang diu diu ho hin, asei thei, chai sei dinga ho um a le, hin sei u le. Hichu phat keiho langa phat tong kan kipe uvin kati na. Kipa me, tuni na hi, ka hung kon nau. Kia hahsat le genthei a chom hin tin, mipa in, numei ngai le gam ngai ati uvin. Kia chu, keihon jong, ka thei tah suva kan bol pau chu. Nangho in tuni na hi nei sanpi hi uva chun keiho hi ka lung nom lou ding ahi. Kipah tah a nei sanpi jeh uvin na chung uva kipa thu kan sei ahi. I chon nau, i than nau hi midang a, jat dang a hitabang hi aum behseh poi. Eiho hi Pathen in i lungset chu um ham khat hi ni mai thei ahi. Chon le khan tucha nupa kibol dan, chule kichen dan kiti ho jouse i nei uvin. Tuchan geiya hi i chepi jing thei u hi Pathen lungsetna jal ahi jeh in Pathen ka thangvah kit in ahi. Hung kisa ta chu ima chu hung vah to. Masa chu ti tam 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 ti. Lai hung vah to na chu. Ka ve pa hi ti do ka ti. Kei ni he. Kipa behseh e nge khat to. Yang da, ta ka vun sei chu kipa thu chu chun tin. Jing khu hung vah han nang le, khu in program na hung ti, na hung na nga la, keiho chu phal ka nei lou ti. Insung mite ho, te ho hian nang, apa te ho hian nang. Chukile, ani te ho nang, chukile, khosunga haosa te ho nang. Koi hijongle, kal thum ni, tu jingkah pung 9 makhai, keiho hi. Chu 11 na kichai tete ding. 11 na en ne ding. Ti hi chu. Keiho hi, hilang toh kiha bol behseh lou hin. Ka chennau khu, Meitei khu vanga center thim in. Bitan langa, nilhah langa kiding le ding jong. Pallel langa kile ding, Sapormeida langa kile ding. Abang hin office anung jot kit ding. Office a, ngasi khat a thi nge ti thei ding ahi. 11 na hi kichai ding ti. Hia chu, pung 9 makhai khu, kipen le ding. Koi hung le, hung lou le. Monu le mopa hung hi, kimo pat ni ti. Chu, khu, ahi thei chan hi, na hung diu ahi, insung mipa khat hina, chu kan tin hi, chu. Kan sei nom tin, ka kipah e. Pan ni pi mo ya ki pu ya ti. Hi nga hi. Kyong ka no lo ko la hi mai u si. In la ngan si ang chu na na wa hi lo mai che. Ti chun hi la nga a tam jo ong kyong do ai tan. Ai ho mi ni lo si. Lang kuma kama hung theina ding un. Ute hon, lang kin chuni nong vang pi un lang. Ai thei le in lang kima hung le ti phat ka nei ma kan ku. Ka kipah den ni bol nau. Bula kitat. Bul ne na pan lu ni jal na sum ke ni ni. Mo ha ni ha. Chen min jong, kilung khat ta, kilung tu ta. Kilung kipa nam, nam, tam ka hung kipa, pa ta ni san pi ni jong. No ho chung ka kipa, ni pa ka kipa, san pi ni. Ni chi ni kin. Ai ke le pung khat lang be, pung ni lang be, au pet do che ding. Phat chu, min ho hung pi u chu ti kan. Ka kipah uve. pute chunga avel vel in nachunga kipa thu kahin sei uvin. Hitabang man kum ni ding le hin, gel a le. Mi atamjo hi kihou chai mo hi la. Kinel bou tam den a. Um jong um da di ahi poi. Ahinla, pute hon jong kahin pu jouse chu imacha aboi nung le imacha um le hi la, seinom a um lou a. Ija ka pe pa na sei banga chu, kudal nei thanpi uva, kipah tah nei sanpi jiuvin, keiho jong ka kipah uvin. Ka kipah uve tin tamtah sei jong dam, lunghan nau ka seidoh be kit ding ahi. Ahinla, tua hi ka kipana chung uva hin bol be ding khat ka nei. Hiche bol be ding chu tua hi Vahneo api hi, ka gel uvin ama te asi ding tin, dap jong san tin, hichun ama ding hi akisil dingin, lengkem khat na tum in kahin bolpeh uvin na. Hijeh chun jing nikho a chu la, akisei banga chu kiho phat, in pa nei talou diu ahi jeh chun. Tuni lha a kabol jouse hi, kin ho hi, akibol peh in kichai doh hen. Tia chu kahung kigel u ahi jeh chu. Vahneo pi, ama le hung dingdoh hen lang. Vahneo api. Jongle keiho program sung sese a achaina ding khat chu, kei jong sei taona khat hin hen lang. Keiho langa khum khan ding abona hilou in, ha. Kipana jal chun thil jouse chu kichai tan, hichun kipana jal chu keiho langa khum khan ding ka kei jong sei, taona khat in tin, hiche teng le chun puten na phat na hin kilu pai pai leu chun ti e. Ana kahin masangin Manggulin chu dinga chu kei hi apupa mong mong kahi. Achu, itupa mopuina chu iti kihung dalha ham tia chu kahung kalson ahin, anu hi kei dinga kanao alhum pen ahi e, numei hon a. Chu introduce hoitah a thima hung kibol kei. Ajeh a ho chan thingpui kati. Ahi pi nei jongle, hichea, keihon kin kahin chai uva, kakipah tah jeh u chun keihon jong Pathen koma kakipah nau hin katin, aban chu pute ho phat nei lapi diu ahi, taona mong kati. Kapa u deitah ka Pathen u hepa, nangma thei na vahchoina sangpen kahin pe uvin ahi. Pathen abana program ding ho ipi um ding ho. Pute ho a kona hihen lang ipi hijongle, um kit nalai ding ahi. Abonchan kei hin Pakai Lhagao Theng in, neilam kei ho neipui ding uvin, kaphat ho jouse, nangma, kahin kakipah nau, kahin phon toh kilhon in, kachanga chu, Huhhingpu Jesu Christa mina kahin tao ahi. Nangho jong Pathen in damsel tah in, iphat te ho ahin kah in, mitsi ko tin jong Pathen in eiohdoh in, keiho jong che jong in, nei jong te jong, lam jong, pani in, mitha kikim tah in kium tah in, tuhin tu phat tah in jong, tu khom thei ding le kihou ding thei. Um thei ding le masan i Pau Pathen thangvahna kape nahi e. Ajouvin nangho jong, kihetsah na chu nan bol bol na le keiho jong hin kihetsah na kabol jong hin kit na. Keiho jong hin amasapen in hin pen katin, keiho kho a kahaosapu hi nangho nahung lai la chu ama hi hospital a um ahi na. Damlou a um ahi, phai nong kisa na hung kijan ahi. Tua hi eiho lah a jong atou thei ding kipah um in, amasapen in, haosapu le ni, haosapi hung dingdoh le kipah um te ni, ama hi. Kipah e. Kipah um e. Pa Thangsei ahin, aloinu hi Nu Tinkhoneng ahin. Abanin, Nungneo a dinga anu apa ahin, baba ho dinga chu api le apu ahi. Pa Jangkai le Nu Lhaiteng jong. Hilai a che hon ahi. Khat le lung na kikou doh ahi, ahi chu ni tha ahi. Ba kou tei tei u ahi. Amani lungset tah in api le apu hung dingdoh le kipa. Akisei sei le, ei kati, lulun langa pang ding um kit lou ta chu. Ahile, abana, nang kila lu jo ke ya. Tute ho, ken jong, ka phone so chu hin phone dang ting. Tute ho lang. Tute kiti hen lang hile. Amo te ho chu kiho bai te te na. Amaho umlou jeh a chu hilai a anai pen a dinga kakou uva hin. Heolam Pumang toh. Kanu lam pa, Paoja hung dingdoh hon le phan te. Amani amo teni jong keiho insung mi cheh cheh hon e. Ama pai teng yang yang te kichen e, kei vang kamo ani na he. Kei wala, kei wala, bu ve ma bu. Pai te la pang ni ke kibol ni. Aban ni. Ni te lama hin dan kit in kan din khat ve chu, ani te ho nang khat chang ahung thei pon, gam kha thei le ding in na, tu tunga hi, alou thei la nong tei tei ding ve kiti a, insung lam te ho, na min ho ka het soh lou chu, hung ding soh te, ka len langa um hi te ma ho hi, kan bol e, kipa um e, kipa na, kanu langa chu, ite mo, nang ta ka he le ko, koi ni kiti na, ko nang. Hilim, kanu ahi in, hilim hung dingdoh le kipa um te. Insung kanu ahi e. Hichang chu hi ta ba mo, adang jong ko ding ma. Apa. Keiho hung tha um jan a. Anu le pa nan tha bol a, na tha bol lou kei lou le, keiho atha ka ta. Ta chu na, i khat an chu bin dingdoh jong le. Ba neo dinga api chu na. Ama hin kho jong aja lou ahi in, ha pen ai pen jong la ja lou ahi in. Ba neo pi ahi in, ama jong hung dingdoh hen nu. Hel tin dingdoh o. Ama ni, insunga dinga kanu la ata pen. Chin ko hai mong nu te te pi. Ni ni hung dingdoh o. Ma hi. Ka chanu te pi ahi e. Ani pha da di hung to na ki la hon di. Kan tin ta ai ho. Ba ne nu la ba in ka be nu la ka be ba hi. Ahelou le um nalai hi, na. Ka benu le ka bepa hung ding le khan te. Aban le, aban le. Apa ni, apa ni, apu te ni na, apu te ni ahi, amani, abe len ding doh sa te na. He, hung ding doh nu. Nani hon ni. Ama hi, ama hi, ama hi, ata ajo hin, ama hi, Haosa po hin, ama hi. Ite ka u jang kum. Hoi ta ite u. Lam ta ti ka a. Na kihet tu, na u di ngai di tu na. Nu le na pa lian ho ti ta le na kihet tu ngai. U nang tu ka din to sa nai lo nai mo. Ding ta chu. Ale, mi te ho to, ta ba. Hai ta tam. Um lo chu la. Apa lian ba ba lo chu chu ki pai la. Apa lian. Hichia kikoi na ya. Ala, apa ni hin ba se kin na din ka te na ave hin na. Insunga ni, baba, apa, ahin pen, ata pen. Sisi la mo, di lo la mo. Kuma, ama ni, insunga, kanu, kanu, abana tu, abana lai ba. Abana, Lilin noiya, apa din na. Ngamboi, Ngamboi hung ding doh hin o, aloi nu. Pate ho nu ka hi dam, adam mo di nang ti ki ta ko hin na. Ngamboi hung ding hi ten hi ta lo dam na. Thank you. Ka be pa a dinga, upa a, upa ahi in. An jong hin apa ka ding doh sa in ka bol se ta nin anu. Hung ding doh o, pha ding doh o. Hichen chu hita in kipa um. Nangho jong na kibeu le, keiho jong kai ti kibe be pum. Ale. Tuni lha a, nan pu ho jouse chu ka sanpi tauvin ahin tu ahi na. Tu ahi, kikai thei nai lou ahi. Jing le, iti ham, saba nung bol ho tin hiche chun, nani kai to ho tin nung, na he ding ding, na phung tha pi na ding ka te na. Tuhin keiho jong hi, ka kihou to thei nai pouvin na. Hichen chu hin te adang, sei ding ma adang insung langa. Insung langa palen tenin jong na. Palen teni chu ani honin, koi pen pen a, masa pen hung ding doh tin, abana, abana hung kitol honin tin, keiho hung kipe ding ka tin. Kei, avul ma lo te ka hi. Kipa um e. Tuni in, keiho in, pute a ka nei hi, pute ka nei hi, ahinla. Tuni in, cheng khom, ju khom te hi, lo khom te ma, hin ta, hanun, pute langin, tuna hin, tuna hin, pute ni ti kit oi ta ji hin. Ka hi la, ka hi le. Kipa um ka sa e. Tunia Vaneo, api, Lamplin, apa, Palin. Amaho, kanu a kona, kajite ho, amaho ngan be pu. Ale keiho, na khan a sei ding ahi, insung a hin. Cheng khom ji khom kahi pu. Tha khat a, lamkai khat a cheng khom kahi. Atil abul in ani kicheng khom na le, Ukhrul district lang, Chandel lang, hiti ni cheng khom mo na le. Kigal mi teu ti dam, Naga gal a kona choi ta chao chi de kahi na le. Ahinla, chao chi he mo na le. Ka kipana pi khat a khat chu ya le. Lamkhulin te amaho ni langa hi. Pute na be lou va, pute na ni sim lou va. Tunia pute pate hung pha va jine ang koi thei a hung va. Hiche chung chuna jong tunia cha le nao anei na, tuna pute le na kona. Vaneo jong thei ding le thei kit a nang ji uvin. Ka gel a ka hi le, sei ding ka hi le. Sei jong thusei hahsa ka sa le. Ka kipah e. Nangho bol dan dan in ka ve, ka ve uvin e. Asei be jong ka thei chu pon. Ahinla, Lamka tol a hi, masanga hi, keiho Baite kitia kahi le, mi hin. Ju le va hi sa e Baite hi. Ani kium lou ahi ji chun Lamka district a na. Tu hin gal le tol ahung um ahile, ahung kimun, ahung kilong khom kit in ahile. Hiche dang ahi, keiho jong ka kisuto kit u. Keiho jong ka khet nau nai chai nalai. Keiho jong hi, kimet behseh lou, kimelhet behseh lou kahi. Tunin, avahnu dinga, anite ho jeng jong hi. Hoilanga, palin lang, hoilanga, hung pon hi vang. Tuni hai, kimuto, sip khat kit. Hiche chu ahi. Ahile. Pute ho. Tuni la a min lam bun. Nan tu nan bol dan ho ka la na te le. Nang khan a sei dinga a bai te te. Pute a ka neina hi pe uvin chule ka gamkai ka chenna ho jouse uva hi. Haokip chon le dan ka jui u kihou ba le te. Hia hi, kimou lah hi hen lang ipi lah hi ta hen lang le na ho. Chon dan le i chon dan kibang a. Na ho pang le hung kite hi. Hiche a hi na ho bol dan dan a hi. Keiho chu ka lung oi pi hi. Ahinla, tuni ha hin ka gel in. Ini kitep nauva hi. Man le mol i sei tah jeh u chun. Lungkai dohna i tiu ahi. Ahinla lungkai dohna a dinga chu kelpi, selpi si, kisuisa. Thil jung ho ho. I pu i pa na sei ngai a ka sei u. Man le mol i sei tah jeh uva chu ka sei u ahi. Chu chu ahinla. Tuni hin ahung gam kon lang te ho. Dangka 70,000 lai lai nan pu a. Ahilou le. Ijakai. Na. Pu na kilom jouse nan pu lhing jing hi. Agel a kahi le. Kiphat lam jong um kasa hi. Sum jong tam behseh jong kasa je, kasa je. Ahijongle, abol a, ima jouse chu tam hen lang, lhom hen lang hijongle. Nangho le nangho kisulung pi nai bou ne. Alhom a jongle nangho thu hin, atam a jongle nangho kisulung pi nai kalai. Hichun, tuni hin na tuteu, ti dam ahilou ahile, tuna ha, pute langa te hin. Ahung gam kon te hon, nei sulou pi mama uvin. Tuni ha dinga hichan gei ahi, mel thah thah, mi ja hung khat hung kon ding ho hichan gei na, hung kon hung te na kahi le. Keiho dinga ti ja kahi le. Ka level a dinga chu, nei sulou pi behseh uve kati, kagel in ahile, kipa kasa le, na chunga kipa thu kahin sei kit ahi. Aban kit na, man le mol ahi jeh hin, tuni hi chongmo a kilah nikho ahi jeh chun, man tu nikho hilou jeh hin. Tuni ha nan pu so, nan pu jouse ho hi. Tehse ho thusei ham ahile, pol tah teng ti dam. Ahilou ahile, man le mol kiti hi, i society sung uva hin, neokhat hin seibe lap kit ta ding la. Tu khang hin mi jouse hin, agom jong ave ve. Golui, ipu ipa teuvin custom ahin jui pa hin. Chanu khat asoldoh uva ahile. Akotbing kan nailou va, ami kotbing jong kan nailou va. Chule, achanu alhahdoh a, akilhahdoh ahile, phung ahin sem in a. Chanu chapa jat nangin a. Chilang le khun min, tuvangin alungmong tai, cheng tai, tai ti phat le. Ana kilha jiu ahi bou na. Tun sa ni thapi jiu ahi bou. Ahinla tu khang hin i vet na ahile chun. Ho kitetna hita dam, melhoina kibol hita dam kathei tapon. Tuni, i chanu in kotbing jong kan nailou va. Alhunna dinga insung jong kan nailou va. Tam mi tamtah hin, chanu lhadoh jong kit. Hichun, keiho morning lang, hing lang hi. I custom pa chu aum jeh a chu, i custom pa chu, ipu ipa custom mong mong chu ahile. Ni le ma tuna kabol ho jouse hi, aumdan khat in, sa katha doh pen, lha doh hi khan na. Ahilou ahile, ka tha jouse ho hi, sum khum sa in na tha pi ho na, ka duty ka chai. Atan jong tu kha ngai chi dia po ke ta. Ahivang keiho chu ka nom. Hichun tua nan kum jouse u hi, ani um in tin. Ni khat ni le, i kihouto tho tho kit diu ahi. Ni khat le chun, lhahna, hunsa, nu jo ati vang na. Hichu kan bol tho tho diu ahi. Hung kibol diu. Hiche le chun, man hi, man thu kisei pat ding lai ne. Tuna lhan ka ngai a ka hi le. Man lam tai ahilou le, chi chi kha chi i ti na hi le. Ka lung a tong, ka lung a boi a. Kisei khel kha nang hi le, ahung gam kon te ho hin. Angaise kha dang. Ka ti ka hi le, ka kiphat lam lam ka sa e. Ka jong le. Keihon ka chepi dan uva chu. Ka ti ahi le. Ka chepi dan uva hin hiche chun. Tua hi, lhahna ka bol lou lai ahi chun, man thu hi kitu nailou ahi chun, man kitu nailou ahi chun, man thu hi cha sei. Lhah ni khu le, tunsa tha ni le, ahilou le, nu bol chop ni le, hiche ho chu, man thu sei ni khu hung, hiche ni khu man kitu bep ding ahi. Ka gel a ka le, dih dam, dihlou dam vang ka thei poi. Nangho langin, umdan khat na chu. Akihon man jong kitu nailou, jong hijat man te ka hi ve, hijat te ka hi ve, ti jong kisei nailou a chu. Silmei kha jong na bol doh, tabang kha min ka japil doh, la, ka na ngon ji ham ka thei. Hiche chu man kitu nailou a chu silmei kha ho jong chu. Kisei nailou ahi chu, chu, chu. Poimo ka sa behseh nailou ahi. Hichun, asum dangka chu hin khong nang lut um lai sui hung lut tan, hi khat le dah khat nang hung lut tan, hiche chun. Tha ni tunsa ka tha ni le so lu chu kan, kan kai lou na lai bu ve ti. Ka sei doh nom pi ni. Tampi sei ding le kan pu ni chan chu sei ka ti, kan ti ka sei khen ama le. Ka upa hi kei abang abai tabang khat ka ngen be ka hiuvin keiho lang hi. Te nailou, te ngen be ka hilou. Be sei nai sei chi. Ka upa hi kei nai le, ka upa hi kei nai le, nangin sei in. Ka ti kit le. Hai jou kit lou, asthma le hi kit na. Hia chu, insung a khohsah behseh a hung kalson ni me hi chun. Hitia thusei la sa chu. Ama ahen jo, i nupa jon sei hen lang hin kilom ding ahi. Hi chu ama thusei thei lou, hai jou lou ahi chu, asei thei lou hi chun nang hin. Nasei ham lou chu sei ta chu, chu ama. Hian a, sei kilom nang hilou a ama nin kan sei a chu ka hung nin kan sei, bu ve ka sei nin chu ta. Asei ta in, chule adang asei nom a kiti la la am ta hin hijongle keiho hin thu hi kaha sei nailou ding dan uva hi. Alang khat na chu na pu jouse chu kila ahi dan kasei pi u ta ding chu. Keiho jong, asei thei ka palen uvin asei uvin, alhung soh kei tai ti hi kala in. Ka kipah uvin, nangho jong damsel uvin lang, Pathen in phatthei naboh uvin tin, ka chon hi, ka gel a ka hin le, baba hi. Na puidoh mang jal dung hi ka gel le, thom ho kei jan khat imu lou peh a ka ha khovah kei ahi e. Ka itna jong ahipoi na. Ajeh chu ipi ipi ham. Chanu khat, ahung chedoh ding phat le hin, ki imu thei lou kahi, mi nu hi. Ti chu, ka itna jong ahipoi, ama hi, ka hom thona jal a ka sei ahipouvin. Ti chu hin tin, phatchaina lang chu in, ima not talou ding hon. He u nangin phatchaina taona hin bol ta o. Ka u in phatchaina taona hin bol ding. Pathen lungsetna. Ka tao masang cha, cham cha ka dong lo ding na. Thutep te ho. Mihem lunggel ahi. Pathen in mapui uvin. Phat te ho. Mit le mai kigom a. Damsel a kipah tah a thu ichai thei uvin. Eiho i umpi u. Van Pathen kahin thangvah e. Chukit le. Ajo a, ka naopan ahin sei chu. Alhing lel le, tina jong ahipoi. Jinga khu, Tuna nan po sum le sil te ho chu dinga kivunga nang kalson noi u, insung miten kipah tah in kasang tauve. Jinglam le nangho jong, keihon jong sum le sil nan kai ta u a sum phusa katha diu ahi na. Ti chu asei ta. Chule, akiram mai le, Covid lang le, keihon lhahna kan bol teng ule, icho chu, achesa ho hi ito sim sim ding tauvin tin, isim uva ikihou kit ding tauvin tin, tuni lha seiding tamtah um jongle, thu hi akichai tabang a, jin sei da tang kati. Phat chaina ding keima Pathen henga hung tao kati, hung kiginpi cheh u. Khanglui te kingaina, tu khangthah nachate ho kakinepnau. Van khopi thengtah um ka Pau deitah ka Pathen. Pakai nalungsetna kachang uvin. Mihing kahinauva, leichung kalennauva, Pakai. Mihing a dinga thi theina le hahsat thoh theina gam ahi jeh in Pakai hiche lah a kona nangman angkonte hin, inneite hin damna hin kon neipeh uva. Tun lah a phat kapat uva pat a Pakai, achai chan geiya damtah a kachai thei uvin, kakipah uvin namin loupi avel in kathangvah e. Chonset le thina kaum lai uva, eiho uva ka Pakai u, Nazareth Jesu mina kahung tao ahi.